Gooden Dach, jieda eena. Un ekj sie dankboa, daut wie kjennen wada toop en dise scheene Dach vondoag en Johanes Buak nengonen. Un wie sent en de latste poa Wäakjen, sent wie en de latste Poat von Johanes, daut Kapitel 12, wieda derch bat daut Enj. Wie haben de Varschen derchjegonen un seenen, waut von de Dinja passieren de latste Wäakj, waut Jesus hia bie Ieed wia, ea hee stoawen deed un von doot oppwakjen deed. Wie sagen, daut Jesus lieed, daut hee de eensje Wajch wia. Wie seenen, daut Jesus lieed ons un hee kjricht ons en eene Jemeenschoft nenn. Hee es de Wienstock un wie sellen ons loten en am nenn plaunten. Vondoag well wie seenen, waut lieed Jesus to siene Jinja, ver daut hee nom Goaden jinkj, un daut siene Jinja sikj reed moaken kunnen, daut Jesus nich mea met an perseenlich wudd sennen. Wie wellen vondoag en Johanes Kapitel 15, 18 bat 25, wan jie Dinja dolschriewen doonen, 16, 1 bat 6 un dan 16, un dan 16. Varsch bat 33. Varsch. Un wuarom wie een poa Varschen utloten doonen, daut es von eene Bootschoft, daut haft to doonen met Judas un Petrus, un woo see een Fäla muaken un dan sikj wada veseenen deeden met Jesus. Un daut es wuarom wie de Varschen utloten doonen, de Bootschoft, dee kjemt lota. Oba dit es sea interessaunt, waut hia jeschräwen es, un daut es fa ons uk paussent. Un daut es, daut de Welt es nich, daut see von Natua Jesus aunnämen woaren. Un fält de Help von dän Voda un fält de Help von dän Heiljen Jeist, daut Gott an trakjen deit, daut Jesus äa Heilaunt kaun sennen. Un dee, wäa noch nich Jesus aunjenomen haben, sent noch nich wadajebuaren. Un dee, wäa noch nich wadajebuaren sent, sent Poat von de Welt. Un waut de Bibel lieren deit von de Welt es daut, de Welt rät von, un Johanes, wan hee daut Wuat brucken deit, Welt, hee rät von aule dee, wäa noch nich Jesus aunjenomen sent, wäa noch nich en daut Rikj Gottes sent. Un soo aus wie hia läsen doonen, de Welt es jäajen Christus. Un wie wellen vondoag aunfangen en Johanes Kapitel 15, 18, un dan woa wie wieda gonen. De 18. Varsch sajcht es dit: Wan de Welt junt uk nich lieden deit, dan denkjt doaraun, daut jie ieescht mie nich jeläden haft. Soo ekj well sajen, daut de Welt, waut meent hee met de Welt? De Welt sent aule dee, wäa nich fa Jesus läwen doonen. En 1. Johanes Kapitel 2, 15 bat 17 seenen wie, daut dee, wäa en de Welt sent, dee haben jewesse Velangen, dee haben jewesse Lost, waut jäajen Christus es, jäajen Gott es. See haben eene Lost von Jelt, Jiez un Pracht. Un see sent jäajen Gott jestalt. Jesus lieet en Matäus Kapitel 6, 24, daut wie motten ons wälen, wäa wie woaren deenen. Woa wie de Welt deenen, daut waut en ons Sinnen Natua es, ooda woa wie Jesus Christus nofoljen un daut doonen, waut hee well haben fa ons. Matäus Kapitel 6, 24, de Varsch sajcht es dit: Kjeena kaun twee Harn deenen. Hee woat eenen nich lieden kjennen un von dän aundren väl hoolen. Ooda hee woat aun eenen henjen un dän aundren veachten. Du kaust nich Gott deenen un daut Rikjdom. Soo, wie seenen hia sea kloa, daut Jesus lieet hia, daut wie motten ons wälen, fa wäm woa wie läwen. Un wan wie Jesus aunjenomen haben un hee ons jerat haft, wie sent sient. Wie sent apoat jesat fa am. Un de Bibel lieet hia sea kloa, de Welt ons nich emma lieden woat. Wie woaren seenen, wuarom daut es. Jesus sajcht wieda, wuarom daut es, daut de Welt nich siene Jinja lieden kaun. Un daut es, wiels see am nich lieden kjennen. Johanes Kapitel 3, de 19. Varsch sajcht es dit: Un daut rajchte Uadeel es dit: Daut Licht kjeem en de Welt nenn, oba de Menschen hauden daut Diestre leewa aus daut Licht, wiels äare Woakjen wieren von Diestren. Vondoag, wan du dit horchen deist, online ooda wua emma, du denkjst veleicht du selfst: Ekj jleew aun Gott. Oba veleicht hast du noch nich Jesus aunjenomen. Wan ekj met Menschen räd, doa sent jeweenlich twee Uasoaken, wuarom Menschen nich Jesus aunnämen doonen un wuarom noch see sikj jäajen Christus stalen doonen. Daut es nich, daut Menschen jäajen Christus sent, wäajen Jesus eene schlajchte Persoon es. Wie seenen sea kloa, wan wie Jesus aunnämen doonen, dan mott wie onse ieejne Lost oppjäwen. Onse ieejne Wajch, waut wie Dinja doonen, mott wie oppjäwen. Wie motten onse Sind oppjäwen, wie motten daut hanjäwen to Christus, soo daut hee werkjlich de Harn äwa ons es. Un de tweede Uasoak, un daut es vebungen met daut tweede, daut wie de Kontroll nich oppjäwen wellen, es daut wie haben ons foaken väle Dinja dietlich jemoakt, woo wie daut wellen, woo wie wellen ons Gloowen enstalen, un daut es ons mäajlich. Veleicht es daut, woo ons jelieet woat, un wie hoolen ons faust aun daut, wäajen ons daut mäajlich es. Un wie weeten, wan wie Jesus Christus nofoljen, dan mott wie aules oppjäwen, waut nich stemmen deit met waut de Bibel lieren deit. Un dan stal wie ons jäajen Christus. Un ekj well uk to Christen räden. Wan Menschen jäajen ons sent, wan ons jäajen stonen doonen, daut es nich bloos wäajen see ons nich lieden kjennen. See seenen Christus en ons. Daut es waut hee hia lieren deit. Un see haben een Hauss jäajen Christus. De Christus, waut an roopen deit to eewjet Läwen. Un wiels see Christus en ons seenen doonen, see gonen jäajen de Christus en ons. Un es et uk foaken schod, em 19. Varsch, daut wie nich mea Poat sent von dise Welt. De 19. Varsch sajcht: Wan jie noch en dise Welt wieren, wudd dise Welt, de Welt daut äa Goot sennen. Nu sent jie oba nich von dise Welt, wiels ekj junt doa rut jewält hab. Un doawäajen kunn de Welt junt nich lieden. Dee, waut en de Welt sent, dee stonen sikj aula toop. See läwen fa sikj selfst, see läwen fa waut an mäajlich es. Un dee, waut nich mea Poat von de Welt sent, wäajen an es rutjekjräajen, rut apoat jesat fa Christus, dee sent nich mea Poat von daut. Un woo sent wie aus Menschen? Wan nu eene Grupp Menschen es un doa een Utbunt es, waut doo wie? Wie proowen ons Bastet to doonen, daut de Utbunt sikj endren deit, daut dee Poat von onse Grupp es. Un soo es et uk met de Welt. Aule dee, waut nich en de Welt sent, wan dee Poat rom de Welt Menschen sent, soo to sajen, dan prooft de Welt ons to endren, daut wie stemmen doonen met an. Oba de Bibel lieet sea kloa, daut dee, waut en Christus sent, sent nu aundasch. En Efeesa Kapitel 2, de ieeschte fief Varschen sajen see dit: Wie wieren en june Sinden jeistlich doot, daut jie noch soo läwden, aus de Welt daut velangt. Nu seenen wie daut Wuat wada, Welt. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren, dän Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Jie läwden to eene Tiet uk aula soo, aus daut Fleesch daut velangt un wuatoo onse Lost ons dreef, un wieren von Natua uk Kjinja unja Gott sienen Oaja, soo aus aule aundre. Oba nu wajchselt daut, hia es daut Wuat, oba Gott. Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. Soo derch Jnod haft Jesus ons von de Welt rutjerat, daut wie nich mea soo aus de Welt sent. Un hia lieet Jesus, daut hee haft ons ut de Welt jewält. Un hia mott wie wada vestonen, waut meent daut, daut wie heilich sent. Dee, wäa Jesus ut de Welt rutjewält haft, dee ut de Welt jerat, dee sent nu heilich. Un heilich meent, wie sent apoat jesat fa Gott. Un dan wada rät daut von dee, wäa vesocht woaren von de Welt. Denkjt doaraun, daut ekj junt jesajcht hab: Een Kjnajcht es nich jrata aus de Harn. Dit es de 20. Varsch. Wan see mie nojestonen haben, woaren see junt uk nostonen. Un wan see mien Wuat hoolen haben, woaren see junt uk hoolen. Dit woaren see junt aula wäajen mien Nomen aundoonen, wiels see dän nich kjanen, dee mie jeschekjt haft. Wie motten ons wada halpen denkjen, soo aus hia sajen deit, daut wie sent Jesus Christus sien Kjnajcht. Wie sellen deemootich sennen. Wie sellen met Deemoot läwen fa Christus. Ons nich leicht oppbräajen, wan aundre jäajen ons gonen. Wäajen wie sellen ons nich vefieren, wan daut passieet. Oba wie sellen ons halpen denkjen, daut wie sent Christus siene. Wie sent apoat jesat fa Christus. Un es doa nich een sea groota Fräd en dit? Menschen woaren ons soo aundoonen aus waut see Christus doonen. Wan see Christus aufseenen, dan woaren see ons uk aufseenen. Wan see nich irjent waut to doonen wellen han met Christus, dan woaren dee ons uk to Sied schuwen. Un wie sellen ons nich sea schwoa moaken met dit. Un wuarom es dit? En de 22. Varsch sajcht et wieda: Un ekj, wan ekj nich jekomen wia un daut jesajcht haud, dan hauden see kjeene Sind. Nu oba kjennen see nuscht vejäwen, äare Sinden entschuljen. Jesus Christus es jekomen, om ons wiesen, daut ons een Rada fälen deit. Un de Jesaz deit et uk. Waut de Bibel lieren deit, woo wie Fäla moaken doonen, waut onse Sind sent. De Bibel lajcht ons daut väa, woo wie kort komen. Un wan wie ons vejlikjen doonen met Jesus Christus, wan Menschen hia en de Evangelium von Christus, see talen sikj jäajen Christus, ooda see doonen sikj noseenen, un see seenen, see sent nich, wäa Christus velangt von an. Un leewa daut see sikj endren loten, dan stalen see sikj noch dolla jäajen Christus. Wieda en de 24. un 25. Varsch sajcht hee wieda aus dit: Wan ekj mank an nich de Woakjen jedonen haud, dee kjeen aundra jedonen haft, dan hauden see kjeene Sind. Nu oba haben see dee jeseenen un kjennen mie doch nich lieden, nich mie un uk nich mien Voda. Oba waut mott soo romkomen, aus de Spruch en äa Jesaz sajcht: See sent jäajen mie onen Uasoak. Menschen sent nich jäajen Christus, wäajen Jesus Christus irjent waut oajch jedonen haft. Jesus Christus es perfekt. Un Jesus Christus es rein. Un wan Menschen sikj jäajen Christus stalen, soo aus hee hia sajen deit, daut es wiels hee an wiesen deit, woo see kort komen. Reema Kapitel 8, de 7. Varsch sajcht: Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott, wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es, un uk nich kaun, wan daut uk noch wull. Dee, wäa noch nich wadajebuaren sent en Christus, dee woaren niemols Gott gaunz lieden kjennen. Un dit es interessaunt. Wie wudden dan soo sajen: Na, ekj jleew aun Gott, ekj jleich Gott, ekj well Gott. Oba doch, wan wie ons Hoat unjasäkjen doonen, waut Jesus hia lieren deit, es, dee, wäa Jesus noch nich aunjenomen haben, noch nich wadajebuaren sent, dee woaren niemols kjennen Gott gaunz jleichen. Dee woaren emma een kjlien bät Gott aufschuwen. Un wan wie ons werkjlich unjasäkjen, wie woaren seenen, daut ons Sindnatua noch een Hauss haft jäajen Gott. Ons oajat daut, daut Gott ons well endren, daut wie aundasch sent. Oba ekj well ons aus Christen halpen denkjen, daut wan de Welt uk nich emma Christus lieden kaun, wiels Christus an kjrieen deit to de Licht, un daut Licht, daut äa de Diestanis wiesen deit, wie motten oppaussen, daut et es emma daut Menschen Christus aufsajen doonen un nich wiels wie nich een goodet Väabilt sent fa Christus. Sea väl Christen sajen: Na, kjikj mol, de Welt, dee steit jäajen mie, de Welt es jäajen mie, de Welt, dee kaun ons nich lieden un aul daut. Un foaken es daut nich wiels daut Christus es, waut see jäajen sent. See sent foaken jäajen, woo wie aus Christen ons oppstalen doonen. Un daut es wuarom daut Jesus hia daut soo kloa moaken deit, daut wie sellen ons aunseenen aus Kjnajcht. Wie sellen ons deemootjen. Wie sellen nich ons vefieren, wan de Welt jäajen ons es. Soo, leewa Frint, wan du een Christ best, wan du en Christus best, woa wie nich Menschen de Uasoak jäwen, daut see jäajen Christus sent, jäajen ons Gloowen sent, wiels wie nich daut Läwen doonen, waut Christus ons beroopen deit. Een Wajch, woo wie dit foaken doonen, es, wie sent väl to iewrich un wie doonen rechten un wie sent hunjsch met Menschen. Wie wellen an proowen to wiesen, wie wellen an trajchtwiesen, daut see woaren Jesus Christus aunnämen. Un foaken, wan wie dit doonen, wie schuwen Menschen bloos wieda auf von Christus, wäajen see daut nich goot aunjenomen es, woo wie daut doonen. Soo, wan wie aus Christen Christus bewiesen to de Welt, daut see kjennen Jesus aunnämen, wan de Voda un de Heilje Jeist an trakjen deit. Soo, Jesus lieet hia, woo wie kjennen ons reed moaken, daut de Welt woat ons nich lieden kjennen. Met dit es dan uk daut vebungen, daut de Welt ons woat uk ons jäajenstonen. Ons woat vefolcht woaren. De 16. Kapitel, ieeschte dree Varschen, rät Jesus von dit. Hee sajcht: "Ekj hab junt dit aula jesajcht, daut jie nich von Gloowen irren sellen." Soo, Jesus lieet ons dit, daut wie ons nich vefieren sellen, wan de Welt ons jäajenstonen deit, un daut wan de Welt ons vefoljen deit, soo daut, wan dit passieren deit, daut wie woaren nich von ons Gloowen gonen. Wan wie woaren ons nich von Jesus wajchdreien. Wie seenen en dit Buak Johanes, doa wieren väle Menschen, waut fungen aun met Jesus Christus nofoljen. Un met de Tiet, wan daut schwoa wort am nofoljen, dan dreiden see sikj un see deeden Jesus Christus nich mea nofoljen. Un wie seenen dit en Johanes Kapitel 6. Ekj well ons vondoag halpen denkjen, daut Jesus Christus haft ons niemols vesproaken, daut sien Joch woat leicht, daut daut, waut hee ons to kjrieen deit, daut daut woat leicht sennen, daut daut woat onen Fäla sennen, onen Trubbel sennen. Oba sien Joch es leicht. Hee halpt ons derch de Tiet. Un väle Christen sent nich reed. See jleichen daut Läwen, waut emma maklich es. Un see haben daut soo aunjenomen, daut en Christus woat daut emma scheen gonen, woat daut emma maklich sennen un see woaren kjeene Trubbel haben. Dit oba es nich, waut de Bibel lieren deit. Wie sellen ons reed moaken fa schwoare Tieden, soo daut, wan dee passieren, wan Menschen ons jäajenstonen doonen, daut wie dan nich ons loten von Christus wajchleiden, oba daut wie loten ons leewa dichta bie no Christus to trakjen. Soo, daut es sea wichtich dan, daut wie ons reed moaken, daut wie ons väanämen, ver daut wie daut Jäajenstaunt kjrieen. Waut woascht du doonen, wan Menschen Spos moaken äwa dienen Gloowen? Waut woascht du doonen, wan du nich aulewäajen welkom best? Wie sellen ons reed moaken, daut wie stoakj stonen woaren. Veleicht hia wie dit dan, daut wie sellen ons reed moaken, daut wie ons stoakj stonen doonen. Ekj jleew, väle Christen sent dan angst. Un see haben dan een Twiewel, wan de schwoare Tieden komen woaren, woa ekj daut kjennen derchmoaken? Woa ekj kjennen stoakj jenuach sennen? Ekj well ons vondoag Moot moaken, daut wan Christus en ons es, wan de Heilje Jeist ons leiden deit, wie derwen ons nich enjsten. Wie derwen ons nich twieweln, daut wie stoakj stonen woaren. Gott woat ons halpen. Wie motten onse Uagen aun Christus hoolen. Un wan dee Dinja passieren, dan kjikj wie bloos doa no Christus. Wie hoolen ons bloos fasta aun am. Doa sent uk väle, waut en Christus sent, ooda waut sajen, see sent en Christus, oba werkjlich nich en Christus bliewen woaren. Un ekj weet, väle Prädjasch un väle Schreftjelieede, dee räden doavon, aus daut wiels de Persoon niemols een Christ jewast es, un daut es Poat von daut. 1. Johanes Kapitel 2, de 19. Varsch sajcht es dit: "Dee sent von onse Medd rutjegonen, oba see wieren nich von ons. Wan dee von onse jewast wieren, wieren see bie ons jebläwen. Oba dee jinjen rut, daut daut to seenen wia, daut see nich von de onse wieren." Soo, wan see von ons rutjinjen, see weesen doamet, daut see nich von onse wieren. Wan see von onse wieren, dan wudden see bie ons jebläwen sennen. Un soo, ekj jleew, de Kjoakj, noch mol en onse Kjoakjen sent Menschen, waut sajen, see sent Christen, Oba werkjlich haben see niemols Jesus Christus werkjlich von Hoaten aunjenomen. Un see haben nich eene Krauft toom stoakj stonen, wan Christus nich en an es. Un wan du soone Persoon best vondoag, du woascht daut weeten, daut du nich en Christus best. Du woascht daut weeten, daut du een Hechla fa de Menschen best. Du woascht daut weeten, daut en aule de Dinja, waut du proowst Menschen to wiesen, daut du een gooda Jesus Christus Nofolja best, wan du daut nich em Hoat hast, daut du en Christus best, du woascht de Krauft nich haben. Soo vondoag es de Dach, om werkjlich rajcht moaken met Gott, daut du de Wadajeburt kjrieen deist, daut du en Christus bliewen deist. Un daut es uk wichtich dan, wan wie uk en Christus sent, wan wie de Wadajeburt haben, daut wie ons nich ut Angst loten han un trigj schmieten, oba wie ons fausthoolen aun Jesus Christus, daut wie stoakj bliewen woaren. Soo dee, wäa dise Christen vefoljen woaren, waut wudden see doonen? Ieeschte, tweede, näakjste twee Varschen, 2 bat 3, sajcht et dit: See woaren ut june Judenschoolen utjeschloten woaren. Un doa woat eene Tiet komen, daut see meenen, see doonen Gott eenen Deenst, wan see junt doot moaken. Un daut woaren see doonen, wiels see nich mien Voda kjanen, uk nich mie. Daut es interessaunt hia, see sajen, see woaren an von de Judenschool rutschmieten. Wuarom es dit wichtich to vestonen, waut hee hia von räden deit? De Jinja en de ieeschte Kjoakj, dee talden sikj nich, daut see eene Jemeent apoat wieren von de Judenschool. De Judensgloowen, soo to sajen, daut waut von Moses aunjefongen wort, un dan derch de Profeeten, daut Oole Tastament, un dan Jesus brocht de Erfellunk von dän Gloowen. Daut es een System, waut nich gaunz apoat es von daut, waut Christentum es. De Christentum es de Erfellunk von de Judensgloowen. Soo de Jinja, dee talden sikj, daut see Juden wieren, oba dee wieren Juden, waut nu dän latsten Messias aunjenomen hauden. Un wiels see noch Juden wieren, bloos Juden, waut dän Messias jekjräajen hauden, talden sikj, see wieren noch Poat von de Judenschool Jemeent. Un see hauden een kjeena Velangen, daut see nich mea Juden wieren. Un ekj jleew, dit es soo aus väle Mennoniten sikj aunseenen doonen. Wan wie Poat von de Kjoakj sent, un wie Christus finjen doonen, un wan wie nich Unjastettunk finjen en onse Kjoakjen, mieeschte Menschen haben kjeene Velangen, daut see äare Kjoakj veloten woaren. See talen sikj noch aus Poat von de Jemeent, Poat von de Mennoniten Jemeent, un see wellen äa Bastet doonen. Un waut fa emma see, Jemeent see sent, Jesus Christus nofoljen. Un daut es nich, daut see wellen de Kjoakjen veloten, noch mol wellen see, oba daut es foaken, daut de Kjoakjen an rutschluten doonen. Un ekj well vondoag nich jäajen irjent eene besondre Jemeent räden doonen, oba ekj jleew, wie seenen, daut doa sent en dän Mennonitentum, sent doa jewesse Jemeenten, waut daut nich lieden kjennen, wan doa soone sent, waut Jesus aunnämen doonen un aundasch läwen doonen. Soo, ekj well to soone räden, veleicht waut een Leida sent, ooda en de Kjoakj sent, methalpen doonen, waut doa soone sent en june Med, waut Jesus aunjenomen haben. Daut ieeschte Dinkj, waut wie seenen von dise Varschen, es, daut dee, wäa jäajen Christus, Christen sent, dee, wäa sajen, see sent wadajebuaren, see denkjen, daut see daut Rajchte doonen. See haben een Ziel, om daut Baste doonen. Oba een Ziel, waut nich aun de Woarheit jebungen es, es nich goot. See seenen, waut Jesus un de Heilje Jeist un aundre doonen. Un see wellen de Kjoakj un de Jemeent beschitzen von wieda veleit woaren. Un wie motten daut seenen, daut väle, waut jäajen ons stonen doonen, see denkjen, see doonen daut Baste. Un wie haben Jnod wiesen, wan wie soone Christen sent. Oba wan du soone best, waut jäajen soone Persoon stonen deit, waut en de Endanis beläft haft, wie woaren sea oppaussen, wie woaren leewa Tiet loten wiesen, daut de Frucht komen deit von daut. Un wan doa kjeene goode Frucht komen deit, wan doa nich eene goode Endanis es, dan hab wie veleicht een Rajcht toom wieda sennen. dee wäa en Leidaschoft sent ooda jäajen Christus sent, ekj well uk junt Moot moaken. Ekj well vondoag met Jnod junt kjrieen, doot de Schreft noseenen. Waut lieet de Schreft von de Bibel, ooda von Jesus? Waut lieet de Bibel von de Radunk? Waut rät de Bibel von Jnod? Un waut wie woaren finjen, wan wie de Bibel noseenen doonen, daut jo, doa es een Jesaz, waut Gott ons toroopen deit, oba de Jesaz es nich, woo wie läwen sellen. De Jesaz es toom ons wiesen, daut wie ons no Christus sellen brinjen, daut Christus ons vejäwen deit, un dan sell wie siene Jeboten nofoljen. Wie sent nich jerat derch onse Woakjen, wie sent jerat derch Christus un waut hee opp däm Kjriez jedonen haft. Paulus, de Apostel Paulus, waut wie väle Bieekja en daut Niee Tastament von haben, hee wia uk eena soona, wäa jäajen Christus un Christen wieren. Hee wull de Judenschool beschitzen von dee, wäa dise Wadajeburt kjrieen. Oba wan hee Christus perseenlich lieed kjanen, dreid hee sikj von jäajen Christus un jäajen Christen sennen, to Christus un de Christen unjastetten. Un daut kjenn wie bloos doonen, wan wie onsen Hoat wäakjen doonen, wie moaken ons op, soo daut Christus ons wiesen kaun, daut wie rajcht kjennen sennen met am. Wan du vondoag een Christ best, un du nu die finjen deist en de Tiet, wua du vefolcht woascht fa dien Gloowen, ekj well die vondoag Moot moaken. Bliew stoakj, sto stoakj. Du hast Christus bejäajent, hee haft die jeendat. Un wan et uk schwoa es, hool die faust aun Jesus. Daut es daut werkjlich wieet. Veleicht opp Kapitel 1, 27 bat 29 lieet ons dit. Seet bloos doano, daut jun Waundel met Christus sien Evangelium stemt. Auf ekj dan han kom ooda wajch bliew, ekj well von junt hieren, daut jie em Jeist jlikj jesonnen sent un daut jie met ons toop fa dän Gloowen vom Evangelium kjamfen doonen. Un lot junt opp kjeene Wajch von dee enjsten, dee jäajen junt sent. Un dee bediet daut Vedaumnis, fa junt oba bediet daut Seelichkjeit, un daut es von Gott. Junt es daut em Christus sienthaulwen jeschonken, nich mau aun am to jleewen, oba uk fa am to lieden. Wiels wie en Christus sent, daut es een grootet Väarajcht fa am to läwen. Un Poat von fa am to läwen es daut wie woaren noch mol lieden motten fa am. Dan dreit Jesus, waut hee hia lieren deed, hee haft ons jesajcht, daut wie sellen ons reed moaken, daut Menschen woaren ons jäajen stonen. Oba hee jeft ons eene groote Hopninj en 16, 4 bat 6 un dan 16, 16 derch bat 33. Hia lieet Jesus dit en de vieede Varsch. Oba ekj hab junt dit jesajcht, daut wan de Tiet kjemt, daut jie dan doaraun denkjen, daut ekj junt jesajcht hab. Aum Aunfank säd ekj junt dit noch nich, wiels ekj dan noch nich bie junt wia. Nu go ekj trigj no däm, dee mie jeschekjt haft, un kjeena von junt fruach mie: Wua jeist du han? Wiels ekj junt dit jesajcht hab, es jun Hoat trurich jeworden. Es jun Hoat trurich jeworden. Daut es foaken, wan wie trigjkjikjen doonen, daut wie seenen, waut Gott jedonen haft, woo hee ons jeleit haft. Un de Dinja, waut wie läsen deeden en de Schreft ooda Bootschoft, waut wie hieren deeden, un waut aundre jesajcht haben, wie kjennen dee veleicht en dee Tiet nich krakjt vestonen, waut hee doamet meenen deed. Oba met de Tiet, wan wie derch Läwen gonen, aule Dinja, waut wie jelieet haben en Christus, dee moaken mea, mea Senn, wan wie Dinja derchgonen. Un ekj well ons vondoag Moot moaken. Foaken denkj wie, daut eene Bootschoft veleicht, daut woat ons gaunzet Läwen endren. Un daut mott daut. Oba daut es sea wichtich, daut wie ons fellen doonen met Gottes Wuat, met Jesus Christus siene Lia, met de Jemeenschoft met aundre. soo daut wie voll sent von Gottes Wuat. Dan lota, wan wie daut nich emma krakjt seenen kjennen, daut lota, dan woa wie daut kjennen toopaussen, daut waut wie jelieet haben un daut wie daut bäta vestonen kjennen. Krakjt soo aus Jesus hia de Jinja ermootjen deed. Un dan 16. bat de 33. Varsch, wie woaren nich aula läsen. Oba hia sajcht Jesus, daut see sellen sikj reed moaken, daut hee veloten woat, oba daut hee uk trigjkomen woat. 16. Varsch sajcht: "En eene korte Tiet woa jie mie nich seenen, un wada om eene korte Tiet woa jie mie seenen, wiels ekj nom Voda go." Soo, waut rät hee, von waut rät hee hia? Wan en de 17. Varsch froagen dee am: "Waut meenst du met dit?" Em 20. Varsch sajcht hee wada: "Ekj saj junt de Woarheit, jie woaren hielen un jaumren, wäarent de Welt sikj freien woat. Jie woaren truren, oba de trurich sennen saul sikj omendren, toom sikj freien." De Welt, Soton, dee wudd sikj freien, wan Jesus Christus opp een Kjriez henjen deed. Jesus Christus stoawen deed. De Welt, waut jäajen Christus wia un jäajen Christus es, dee freiden sikj. De Juden, dee freiden sikj, dee waut jäajen Christus wieren. Daut Christus nom Kjriez jinkj, daut hee doa stoawen deed. Un dee, waut daut aunkjikjen deeden, dee, waut Jesus Christus Nofolja wieren, dee wudden jaumren un dee wudden hielen. Wie woaren lota seenen, daut es krakjt waut passieren deed. Oba dit wudd sikj gaunz endren. Daut waut Soton docht wudd een Enj brinjen to Jesus Christus, daut brocht eene groote Freid. Wuarom? Jesus Christus sien Doot wia nich een Enj. Wan Jesus Christus uk stoawen deed un hee toom Voda gonen deed, hee wudd trigjkomen un hee wudd vom Doot oppwakjen. Wieda sajcht hee em 22. Varsch: "Doawäajen sie jie nu uk trurich. Oba ekj woa junt wada seenen, un dan woa jie junt von Hoaten freien, un de Fräd saul junt kjeena wajchnämen." Leewa Frint, Jesus Christus, hee wudd stoawen. Hee wudd wajchgonen. De Jinja wudden motten Aufscheet nämen. See wudden motten sikj hanjäwen, daut Jesus Christus nich mea doa wia. Oba Jesus Christus kjeem trigj. Un dit es daut Evangelium, to waut wie ons freien doonen. Jesus Christus storf opp een Kjriez. Un wie kjennen nu ons freien, daut hee opp een Kjriez stoawen deed, ons de Sinden auftonämen, daut wie Vejäwunk finjen kjennen en Christus. Oba dree Doag lota kjeem Christus wada toom Läwen. Hee erwakjt von dän Doot, daut hee ons eewja, läwendja Heilaunt es. Un werkjlich, wie sellen ons freien. Un dit es eene Freid, waut hee hia sajen deed, kjeena ons wajchnämen saul. Christen, wie haben dise Freid. Wie haben dise Freid en Christus. Christus haft dän Doot jewonnen. Christus haft onse Radunk secha jemoakt. Un kjeena kaun ons dit wajchnämen, daut wie ons freien doonen. Un dan wieda en 28 sajcht et: "Ekj kjeem vom Voda un sie en dise Welt nenjekomen un woa dise Welt wada veloten un trigj nom Voda gonen." Un dan en 32 sajcht Jesus dit: "De Tiet kjemt un es aul hia, daut jie woaren vestreit woaren. Eena jieda fa sikj un woaren mie auleen loten. Oba ekj sie nich auleen, de Voda es bie mie." Doa woat eene Tiet komen, wie woaren seenen, dit passieet. Daut ver Christus stoawen deed un hee met siene Jinja em Goaden nengonen wudd, daut dee wudden sikj aula loten vestreien. Oba Jesus Christus wudd trigjkomen. Un hee wudd an nich auleen loten. Un dit es de Treestvarsch fa ons vondoag. De 33. Varsch sajcht et soo dit: "Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. En dise Welt hab jie Angst, oba siet jetroost. Ekj hab jäajen de Welt jewonnen. Dit es Treestwieed fa ons. Wua emma wie ons finjen doonen. Hast du vondoag Angst fa de Tookunft? Hab nich Angst, treest junt. Jesus Christus haft dise Welt jewonnen. Jeist du vondoag eene schwoare Tiet derch? Es dise Wäakj schwoa fa die, wäajen aundre stonen jäajen die, wiels du een Christ best? Sie jetreest. Jesus Christus haft de Welt jewonnen. Sent wie en eene Tiet, wua daut diesta loten deit? Wie weeten nich, woo daut aula utfaulen deit. Veleicht go wie en eene schwoare Tiet derch aus eene Kjoakj. Siet jetreest. Wan et uk diesta loten deit, Jesus Christus haft de Welt jewonnen. Wie derwen ons nich enjsten, waut komen woat, wäajen wie weeten, daut Christus aules en siene Henj haft. Daut, waut de Welt docht, wudd een Enj brinjen to Jesus Christus, brocht de jratste Wunda to Welt. Un daut es, daut wie derch Christus kjennen vejäft woaren von onse Sinden. Un dan dree Doag lota stunt Jesus Christus opp vom Doot. Un hee jewonnen, hee jewonnen fa daut latste Mol. Un de Jewenst es gaunz sient. Soo, leewa Frint, vondoag, wan wie en Christus sent, wie sent nich soone, wäa doljeschlonen sent. Wie sent soone, wäa jewonnen haben, wiels wie en Christus sent. Wie woaren noch schluten en Jebäd. Jesus, dankscheen fa dise Treestwieed, waut wie hia finjen doonen. En ieeschte Poat von de Bootschoft hia, wie woaren daut waut schwoa sennen, woo wie daut, wie ons reed sellen moaken, daut wie reed sent fa daut, waut kjemt. Daut wie sellen ons nich vefieren, wan aundre jäajen ons stonen, wan Menschen ons nich lieden kjennen, wan een Mensch een Hauss haft jäajen Christus. Oba wie sellen ons leewa aun daut hoolen, waut du ons vesproaken deist, daut wie ons fausthoolen doonen aun Jesus, daut wie daut foten doonen, daut wie Jewenna sent. Un Gott, ekj bäd vondoag besondasch fa dee, wäa daut hieren deit, wäa mootloos sent, wäa bedrekjt sent, wäa beduat sent, wäa en Twiewel sent. Jesus Christus, du, dee wäa jewonnen hast, jeff ons Treestwieed, daut wie wieda wajch kjikjen kjennen met Hopninj. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.